Yan. Oh, galing. Ah. May mga yung pixel. Saka yung ipapat. Ayun ho. Yes, mga laking green. Ito babad yun. Ayun na lang naman. Ikot mo, ikot. Ito? Ah. Ikot mo si Bebe. Dapat yun. Ikot dito, dali, ikot. Oh, ikot. Yay, dali mo dito. Yay, oh. Yan. Yay, tulak. Yan. Oh, eh. Oh, diba? Oh. Oh, galing. Oh. Balik uli, balik. Oh, balik daw. Sabi ni Bebe, balik. Yay. Tulak. Oh, yan. Yan. Oh. Pipip. Pipip, pipip, pipip. May natatay ng purong dahon ng gabi dinis. Ano? Ikot. Ang dami kasi yung alcohol. Isang buwan na.